Ludkowie, chopki, dziołszki! Tam je smok, wielgi smok! Kaj? Za wōnwozym! Na placu! Idymy, idymy gibko, ô pierōna, idymy, chopy! Jaki ôn je gryfny. Ja no, fajny, gryfny, jŏ by go zaklupoł. W sumie tak myśla, jakby my go zaklupali, to by my sie mogli kupić cołki szynk abo browar. Jŏ to dupia niy byda cołke życie posterunkowym, ida go zaklupać. Dobre, idymy. Smoku, jeżeś piykny. Ja, fajnie dupisz. Suchejcie, ôstawmy go w pokoju, prosza wŏs. Toż legyndy sie niy zabijŏ. Gerard, Cila! Przekonejcie ich! A jŏ go zaklupia, ôberznã mu łeb i sie powiesza nad kachlokym. Wydupiej stōnd, mamlasie, poszoł raus! Jŏ już chyba stōnd pōda, jeszcze mōm zlecynie na świetlika z Bytomia. Ci tyż polecōm wydupiać. Świetlika z Bytomia? Mianuja sie smok z Bobrka. Jak sie zarŏz stōnd niy stracicie, to wŏs wdupia na wieczerzŏ, a z waszyj skōry sie zrobia lacie. Pitejcie. Ôn godo! Z Bobrka smoku, kery narodziōł sie w hasioku. Mosz tela ôdwagi, coby sie zy mnōm prać? Z rycerzym Stępnim z Kochłowic? We srogim Ciulańsku, aż narobiymy w galoty. Dowej, glacok. Ô jerōna! Ciul! No i kuwa tela. Zabij go. Jak go zabijesz, to ci pokorza cycki.